Саная, оцу победительш билеташ дӀадалар хиларий? АлхьамдулиллахӀ. Дала мукъалахь, хаза чекхйийр ю вай концерт. Дала мукъалахь. Лейла, цхьа хӀума хезний хьуна Бельгехь? ХӀун ду те, Мария? Султан, хьан секрет гучудаккха йолу со, мегар дуй? Делахь шун кхин хӀума къайлахур дарий? Зудаш дуьйцур ду, хӀорда гӀо ду. Султан, со ца дийча ца Ӏало, интересно хӀума ду иза. Султан Бельги зуда яло веана. Да ты что? Да. Это интересно. Вени, Франци концертехь хила везаш вара хӀокху деношка. Почему-то он решил цкъа хьалха Бельги вогӀур ву, со шу шинца. Бельгия самые красивые девушки. Я согласна. Красивые, я согласна, но дело в том, что его любимая девушка живёт в Бельгии. И он решил жениться. Вай концерт дӀаяьлча, Султанан зуда а ялош, иштта хӀума ду бохуш. Дуьйцуш ду, бакъ ду и, Султан? Вайнехан гӀиллакхах малик, гӀиллакхе хаза дац и тайпана дуьйцу, бакъ ду-кх и. Ответственный Ӏаш шун концертехь гур ю-кх и. И хьан луш яри хьо? Бакъ боху ас. Вай сцена тӀе хьалега хир ма яц и. Е, яц, оццул Ӏовдал яц. Ничего себе, мы тоже холостые. Марина, Сумая, цхьаболу мехкарий хьо холостой волуш, хазахеташ Ӏаш бара, хӀинца хьо карара волуш ву. Если б я был султан, бы я имел трёх жён и тройной красотой был бы окружён. Но с другой стороны, при таких делах сколько дел и забот. О, спаси Аллах! Мехкарий, Ӏеша, кӀант вагӀа. Я надеюсь. Сумая, оцу победительш билеташ дӀадалар хиларий? АлхьамдулиллахӀ. Дала мукъалахь, хаза чекхйийр ю вай концерт. Дала мукъалахь. Лейла, цхьа хӀума хезний хьуна Бельгехь? ХӀун ду те, Мария? Султан, хьан секрет гучудаккха йолу со, мегар дуй? Делахь шун кхин хӀума къайлахур дарий? Зудаш дуьйцур ду, хӀорда гӀо ду. Султан, со ца дийча ца Ӏало, интересно хӀума ду иза. Султан Бельги зуда яло веана. Да ты что? Да. Это интересно. Вени, Франци концертехь хила везаш вара хӀокху деношка. Почему-то он решил цкъа хьалха Бельги вогӀур ву, со шу шинца. Бельгия самые красивые девушки. Я согласна. Красивые, я согласна, но дело в том, что его любимая девушка живёт в Бельгии. И он решил жениться. Вай концерт дӀаяьлча, Султанан зуда а ялош, иштта хӀума ду бохуш. Дуьйцуш ду, бакъ ду и, Султан? Вайнехан гӀиллакхах малик, гӀиллакхе хаза дац и тайпана дуьйцу, бакъ ду-кх и. Ответственный Ӏаш шун концертехь гур ю-кх и. И хьан луш яри хьо? Бакъ боху ас. Вай сцена тӀе хьалега хир ма яц и. Е, яц, оццул Ӏовдал яц. Ничего себе, мы тоже холостые. Марина, Сумая, цхьаболу мехкарий хьо холостой волуш, хазахеташ Ӏаш бара, хӀинца хьо карара волуш ву. Если б я был султан, бы я имел трёх жён и тройной красотой был бы окружён. Но с другой стороны, при таких делах сколько дел и забот. О, спаси Аллах! Мехкарий, Ӏеша, кӀант вагӀа. Я надеюсь.